La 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 la. Layo ko pa sa katotohanan. Ay, Allen. I shrink. Well captured region. Project number 2. This charger does not work, Iceway, thank you. and many people throw it in the garbage without hesitation. While it is very easy to repair, Datos Daddy, hello. there is a Guys, pa-one star niyo na ako. Dili na, dili na. 50% of malfunctions. Just replace it and the repair is done. Ang dami niyo request. Wala naman kayong bagsak. Alam niyo yan. Request ka request. Wala naman bagsak. Diba, tili yan na? Request na request. Wala naman bagsak. Hi, Jack. Jack. Ano? Sino yun? Jack. Jack 4. Jack 4. Cause I don't wanna live my life. You are my boy. Thank you, Sway. Sway. Sway of my dreams. Sway, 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 sway. Yon. Dali mo. Hindi pa. Sumugal ka pa. Dragon daw. Oo nga, dragon naman dyan. May kiss talaga kayo. Ay. Thank you, Sway. If you replace it with another one, Tinyang. Ay, kamsamida. Kamsamida. Pa-one star ko na ba? Hindi, ano, dragon? Ay. Alam mo, ikikiss talaga kita pag din-dragon mo. Wish. Bilis na. Dragon mo na. Huwag ka nang mahiya. Bilis na. Huwag ka nang mahiya. I-dragon mo na yun. Go. Go, go, go. Go, go, go. Ako galit asawa mo. Sira ulo. Bilisan mo, bilisan mo. Dragon mo na, bilis. Ano ba yun? Ayoko ng ganon. Emoji naman yung sinasabi mo eh. Ayoko ng emoji. Gusto ko yung mga ganon. Isa pa, isa pa. Guys, bagsakan niyo ako. Madali. Ayan na. Gift dance. Huwag niyo akong anuhin. 269, 300k. Ano? Hi, salbahe. Thanks, man. Guys, 2 star. Sana bago mag alas 12, 3 star ako. Sino bang ano dyan? Wala na si Zeus eh.
Sungit mo. Hello, sungit mo. Sino ka ba? or a piece of cake. Eric, hello. What is 1K? May kiss ka. Pag binigyan mo ko 1K. Hello, sungit. Sungit ka ba? Leave it up you. Down my skirt. Ayaw ka lang dyan. Baka yun na po yung kiss. Ano, Uy. Hi, Chris. Naiintriga. Ganon. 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 Hi, Daddy. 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 Hindi na pala kiss, no? Sino ba to? Wala man lang palubak. Walang palubak. Paano kung malalaman kung sino ko kung nakaano ka lang nakanyo? Sinechua. Dami mo request magbagsak. Totoo yun, totoo. Oo nga naman. Huwag ka pong mag-ano. Kakabagsak ko lang. Ano ba? Siguradag lang walang bagsak. Later na ako nito. Alis ka na? Wala akong work, guys. Ganon. Alis ka na eh. Hoy, Zeus. Kamusta na, Zeus? Hello, Zeus. Kamusta na, Zeus? Shade outfit. Bukas na umaga. Huwag ganyan kasi ano. Aalis ka rin. Pa yan. Sige, umalis na kayong lahat. Sure. Okay lang. Zeus, ano na, Zeus? Ha, Zeus? Ay, naglalag ka pala. Ay, sige. Sorry naman. Sige na, naglalag ka na.